Garosni NGO-rang aro Turani senior citizens-rang bisongba ia meeting-ona re·baaha. Aro indake dingtang dingtang official-rangba re·baaha. Da·alo indake ia meeting-ko kolok ka·china gita bisong re·bae mol·molaniko dakachim. Aro chinga chingni EC-ni gitaba chinga bisongko mol·molaniko dakjok. Uni gimin chingni indita mol·moloba, office-rangni mol·moloba, aro chinga EC-ni mol·moloba, da·alo bisong chingni mol·molako ra·chakjaha. Da·alo bisong aganenga, 35 months-ni salary-rangko on·kuja ine mane da·alo claim ka·enga. Da·alo chingni salary on·na, chingni asongchengaoni ja 37 ong·aha. Dakenchim ong·ode bisong maiko chingko salary on·kuja ine mingna aganengkua. Bian bebe bisong chanchienga, backlog-nikosa on·a ine mingna. Ia backlog-nikoba da·alo chingni asongchengaoni chinga salary on·baa ja 37 ong·engjok. Da·alo bisong Fifth Pay Commission-ko on·china gita demand ka·enga. Aro da·alon on·na nanga ingipako aganenga. Da·alo iako da·alon on·na nanga ingipa katta, ia katta ong·jachim. Chinga ia Fifth Pay-ko on·jawa ineba aganjaenga. Indiba iako on·na chinga ja gittam mangmang somai ra·enga. Ia chingni ja gittam mangmang review-ko dakna gita somai ra·aniko maina bisongara neng·nika ia ja gittam mangmango. Ma ia review-ko dakjokode chingni gualanirangko chinga bang·batan haida chingni ong·gija dakarangko rim·a man·ginok ingipako chanchien bisongara ia review meeting-ko ong·atnara on·jaengama, ma maiko chanchimina bisongara on·jaenga. Da·alo chinga ja gittamniko pay on·enga, plus December janikoba chinga salary on·gen inggipa kattako da·alo bisongna aganenga. Aro Fifth Pay Commission-ko 2025-ni January ja dipet chinga on·ginok ingipako chinga order-ko on·ajok, chinga ku·rachakjok. Da·alo chinga EC gimikan ku·monge EC-o pass ka·e iako ku·rachakaha aro order-koba on·anjok. Da·alo chingni ia ku·rachakgipako da·alo chinga NGO-ni mikkangrango pilak Turani senior citizenship dilgiparangni mikkango chinga ia ku·rachakanirangko daka aro pilak NGO-rangan da·alo chingni on·angiparangko ma·sia. Bian bebe bisong ia ja 34-ni pay-ko man·kujamiting somaio bisongara maiko dake donga? Maina uno demand ka·ja? Ma bisongko uno miting somaiode ia ja 34 dongmiting somaiode bisongara maina tusidape donga? Ma bisongko muni pinatgipa dongama? Ma bisongna muni samko on·gipa dongama? Tusidapani samko on·gipa dongama? Maina chrikja a·bokja? Da·alo chinga ia chingni asongchengaoni salary-ko on·bagenchim ong·oba da·alo chingni mol·molako bisong knachakja. Uni gimin da·alo ia chingni mol·molaniko knachakgijaniko anga ra·chakna man·ja. Aro chingasan ong·ja, da·alo pilak Turani NGOs-rang re·bae mol·moljok aro church-ni leader-rangba mol·moljok, Turani senior citizens-rangba mol·moljok. Uni gimin da·alo bisongba ia mol·molaniko knachakna nangachim aro jatni a·songni namgnina chanchie bisong da·alo iako chanchie chingni agangipa kattarangko ra·chakna nangachim. Da·alo chinga inditana kingking mol·moljok, official-rang mol·moljok, NBC surrender-rang mol·moljok, district administration-ni gita mol·molaniko dakjok. Da·alo Turani NGOs-rang mol·molaniko dakjok, church-ni dilgipa leader-rang mol·molaniko dakjok, gimikan mol·molaniko dakjok, indiba da·alo bisong accept ka·na man·jaenga. Aro iako accept ka·na man·janiara, haida bisong chingni review dakgipani gimin maiba kenani dongakon, uni giminsa iko accept ka·na man·jaengakon. Da·alo bian bebe chinga salary on·jagenchim ong·ode chingko aganbo chinga accept ka·a, anga CEM ong·ode accept ka·a. Beben anga bisongo kema bi·naba ridi. Chinga salary on·na man·jaha chingni asongaoni. Anga uko accept ka·gen. Indiba da·alo chingni asongchengani jasaba gap dongja, batesa chinga ja gittam ja briangde advance ong·enga. Iako bisongara chanchijama? Aro uno miting somai bisongara ja 34 bisong okimo chake dongana, cha·a ringa dongjana, iarang gimikko agane da·osa strike ka·enga. Ua somaiode maina tusidape donga bisongara? Uni gimin angni nikani gita da·alo ia chingna ja gittam mangmangko somai bi·oba bisong on·gijaniara ade bilongen ong·e nikja aro dukba ong·a. Da·alo an·tangna CEM ong·eming je dakna nanggipako anga ku·rachakachim aro order-ba on·manahachim. Indiba da·alo iakoba bisong accept ka·ja. Uni gimin pilak NGO-ni dilgiparangba knajok. Garosni pilak ki·tiko songdonggipa manderangba ma·sie ra·pachina chingko salary on·ja on·ja ine mingna aganenga. Da·alo chingni ja 37 salary on·gipara ia da·alo ia Tura Government College-o sit-in demonstration-ko dakgipa manderangde ra·chakjama, ma council-ni me·mangrangsa ra·chakskaman nagode chingni salary on·gipakoba. Uni gimin pilak Gareso songdonggipa manderangba ma·sie ra·pangchina. Ongoing situation-ni giminde chinga bisongna agan man·jokmo. Chinga chingni EC-ni gita chinga jekoba gisik ra·emina step ra·gen aro chinga iako chinga dakjawa indiba law-an an·tang jako ra·e kamko ka·anggen. Iako agangenchim ong·ode state government-na chinga actually Chief Minister baksa golpoaniko dakkuja. Ia golpoaniko daknani chinga somaiba bi·engachim indiba bisong knachakja. Aro indake ia Chief Minister-ba chingna bang·bata somaian dakchakanirangko on·a dongengachim. Uni gimin da·oba ian dakgiparangko man·batena ka·dongani gimin chinga Chief Minister baksaba golpona nangengachim. Indiba iako da·alo ian dakgipa kamrangko ka·na chingna somai on·jaenga. Ia chingna somai on·gijani oltoara mai? Sal 12-na bisong ultimatum on·a. Ia somaioba anga bisongko an·tangni office-onan okamatemingna bisongming golpo ka·a. Uno miting somaio chingni agangipa kattarangko chinga re·ange bisongnaba agangen ingipa kattarangko agana. Indiba da·alo ade ia NGN-ni dilgiparang ba chingni agangipa kattarangko aganama, explain ka·ama, ka·jama, uko chinga ma·sija. Uno miting somaion jasaniko order on·a, da·oba chingo order dongenga, bisongoba order dongenggen.